sali e poi c'è un saltino. Io che ho fatto questo saltino lì, mi sa io. Vedi che appunto. E tu devi zappettare per camminare. Dove, dove?